Yo guys, mumeze gute? Mumeze fresh? Ni Mr. Koresha time, koresha umwanya. Yes, uno musi guys, navuze ati reka ndabahereze ivyavuye mu giteramo caraye kibaye muri Flambeau de la Paix. Nta numwe adakunda amahoro, kuko amahoro niyatumye tubaho. Amahoro murazi neza ko hari amahoro, umuhoro umwa ryavuze nyakwigendera umukuru wacu w'igihugu cy'u Burundi, na n'uyu kandi arasuye aravuga ati amahoro na yacu twese. Nico tuma dukwiye kuyabungabunga, tukayazigama, tukayabembereza nk'irigi, kuko niyatuma twidegemvye, niyatuma tugenda amajoro tugiye kubazanira inkuru, tugiye kubazanira ibintu nk'ibi tugira tubereke. Nejo rero aho vyaraye bibaye ku ncuro ya mbere, umuririmbyi Big Fizzo, umuririmbyi Sadbi, umuririmbyi Estanish, umuririmbyi Olege, umuririmbyi B-Face on the floor, aho bahurira kuri stage imwe baravuga ati reka tubereke, twatse fire. Guys, sindabicisha amajambo menshi, banzufyonde kwanza subscribe, ndakwereke neza na neza performance. Yes, full performance. Ndabereka ingene Blizo yahumaganye mu gufata amasanamu, mu kubemeza, mu kwemeza neza yuko Burundi bufise abana bafise talents, bufise abagabo babunyoye, abatwitsi bamwe bahita bimanukira. Twende kazi, reka duhere kuri performance ya Sadbi Saturama Buff. Reka bariyo duhera ko tubereke full performance y'ukungene yisha abantu, ukungene yabemeje, aravuga ati mimi ndabica, ndabagandagura. Kurikiranaho Sadbi. Yeah, kupatida. Twende. Yes, mureje kubona performance y'umurimvyi Sadbi Saturama Buff. Kurikirana performance nayo ya B-Face on the floor, ukungene yabisha ati karibu more pestore sanse ye kaze kwe oloha kubadida. Twende kazi na B-Face on the floor, twende kamata kubita ya B-Face on the floor. Murabona ko neza yaraberewe neza cyane. Twende kazi. Yes guys, mureje kubona performance ya B-Face on the floor. Kurikirana ya Estanish nayo. Estanish, umwigeme wacu abikora neza cyane. Twende kazi, twende kamata. Naho regereka dukwakwanye moya mbiri nka Simbizi wasema vumba. Twende kazi. Olegi guys, ndabibutse ko Olegi atarari kuri program, ariko yavuze ati najewe amahoro na yanje, naje amahoro ndayabungabunga mu bandi, nubwo batantumako ariko ndahishikira tukandi ndabaryohera. Twende Olegi. Twende sasa na Visual Love, mkali wa live. Guys, ndabitse kuneza ko Visual Love yari yafisaga ikwafi nka yindi ya MC Blizo, yindi yigira kwimosha. Raba ingene Visual Love yasajije abantu. Twende kazi na Visual Love, mkali wa live. Twende kubita. Show. Show. Hari kurya show ico bita show. Twende.